Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, скульпторӗ, графикӗ Федор Мадуров пиртен уйрӑлса кайнӑранпа ҫур ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ ентешӗмӗре асӑнма чӑваш халӑх тӗнне хисеплекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ Шӑмӑршӑ районӗнчи Чӑваш вӑрманӗ паркра вӗсем чӳк ирттерчӗҫ. Юлашки ҫулсенче Федор Мадуров хӑйне кӑсӑклантаракан темӑпа, халӑх пултарулӑхӗн, чӑваш тӗнӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫленӗ. Йывӑҫа халӑхра усӑ куракан майсемпе касса эрешлес, авалхи палӑксен ӗмӗлкисене хатӗрлес енӗпе ӳнерҫӗсен хушшинче ӑна ҫитекенни пулман. Унӑн шухӑшӗпе, скульптура произведенийӗсем, турӑсен ҫурчӗсем. Ҫавӑнпа аваллӑха чунпа туйса пурӑнакан ӑстаҫӑна чӳклесе асӑнчӗҫ. Пирӗн халалсем ҫак юпа урлӑ пирӗн несӗлсем патне ҫитсе пире хӑват парса пыччӑр, чӑваш халӑхӗ нумайланса пытӑр. Аваллӑха хисеплекенскер ҫулленех археологи экспедицийӗсене хутшӑннӑ, тӑван халӑхӑн кун-ҫулне тӗпченӗ. 1974 ҫулта вара ҫӗршыври чи лайӑх тата пултаруллӑ ӳнерҫӗсемпе БАМа ҫитсе килнӗ. Унти строительсен ӗҫне тӗплӗн ҫутатас тӗллевпе вӗсемпе пӗрле Усть-Кутран пуҫласа Звездный таран ҫуран утса тухнӑ. Федор Мадуровӑн музей ҫуртне килнӗ йӑхташӑмӑрсем ӳнерҫӗ ҫинчен ҫӗнни нумай пӗлчӗҫ. Федор Иванович йӗркеленӗ Чӑваш вӑрманӗ паркне Чӗмпӗртен килнӗ ҫыннисемпе, хӑнисемпе пӗр сукмакпа уҫӑлса кайса килтӗмӗр, курса килтӗмӗр Киремет вырӑнне ӗнтӗ. Стилизованный вӑл вырӑсла каласан. Чӑн-чӑн Киремет вырӑнӗ мар, анчах та пӗтӗмпех ӑнланмалла, питӗ йӗркеллӗ хитре туса хунӑ. Хӑнисем те питӗ кӑмӑллӑ килӗшрӗ вӗсене, ҫак вырӑн та питӗ хитре вырӑн. Паянхи экскурси пире питӗ килӗшрӗ. Эпир кӑмӑл тӑватпӑр ҫакӑн пек пире лайӑх кӗтсе илсе, лайӑх ҫитерсе йӑла-йӗркесене кӑтартни питӗ кӑмӑла карӗ. Кӑмӑла кайнӑ ҫеҫ мар, авалхи йӑла-йӗркене тытса пурӑнас текенсем те тупӑнчӗҫ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килнӗ пӗр пике чӑваш ятне илме шутланӑ. Ят париччен чӳкҫӗсем йӑлине туса ирттерчӗҫ. Халь ӑна чӑвашла Марине тесе чӗнеҫҫӗ. Пек сирӗн пурнӑҫ тухӑҫлӑ пултӑр, пылак пултӑр тата пуян пурӑнмалла, лайӑх пурӑнмалла пултӑр. Ҫак ӗҫсен вӑрттӑнлӑхӗсем Федор Мадурова несӗлсенчен юнпа куҫса пынӑ ахӑр. Унӑн мӑн аслашшӗсенчен пӗри Петербурга тунӑ вӑхӑтра пӗрремӗш Петӗр патӗнче пушмак ҫӗлекен пулса ӗҫленӗ. Анчах тӗн енӗпе патшапа пӗр шухӑшлӑ пулманран ӑна Самар кӗпернине янӑ. Хушамат пама тытӑнсан вӑл Чувашев пулса тӑнӑ. Хӑй чӑваш пулнине никамран та пытарман пулсан та каярахпа йӑх ятне, Мадур, тавӑрас тенӗ. Ҫакӑн пек вырӑнсене чӑнах та пӑрахас марччӗ. Пирӗн чӑвашсен пуласлӑхӗ шутлап эп пысӑк пуль тесе шутлатӑп. Если ҫакӑн пек йӑла-йӗркене хамӑрта тытса пырсан, хамӑр ачасене те вӗрентмелле, хамӑр мӑнуксене те ҫавӑн пек вӗрентсе пымалла. Шӑмӑршӑ ҫӗрӗ ҫине килнӗ хӑнасем ентешӗмӗр пултарулӑхне тӗпчес, унӑн ӗҫӗсене упраса хӑварас пирки чылай калаҫрӗҫ. Аваллӑха хисеплекенсем ҫитес ҫул та ҫак вырӑнта тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Олег Цыпленков.